Ādidassanā bhikkhu dhammo ādidassanā abhikkantadhammata nānābhissena paccayo. Purimā purimā ādidassanā abhikkākhandhā pacchimānā pacchimānā ādidassanā abhikkākhandhānaṃ nānābhissena paccayo. Anuloma parabhuṃ anuloma vadaññatā parabhuṃ maggata vadaññā maggata. Maggapāyattā phalapāyattā anulomaphalasamapattiyā nirodhā udayattā. Nīvāraṇā nānābhissena nānābhissena paccayo. Ādidassanā bhikkhu dhammo ādidassanā abhikkantadhammata nānābhissena paccayo. Ādidassanā bhikkhu dhammo ādidassanā abhikkantadhammata nānābhissena paccayo. Ādidassanā bhikkhu dhammo ādidassanā abhikkantadhammata upādāyabhissena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo vinassamaṭṭhānapatthayamāno dānaṃ sīlaṃ samādhi iti uposathakammaṃ. Vinassampaṭṭhānāya kiccāya rakkhaṇapaṭṭhānāya. Kāyikattha sukhattha kāyikattha dukkhattha maggattha phalasamapattiyā upanissayabhissena paccayo. Ādidassanā bhikkhu dhammo ādidassanā abhikkantadhammata upanissayabhissena paccayo. Ārammaṇūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Cakkhusampatthapaṭṭhayamāno kāyasampatthaṃ dānasampatthaṃ purāvasampatthaṃ paṭṭhayamāno dānaṃ sīlaṃ samādhi iti. Uposathakammaṃ utuṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ sīlaṃ samādhi iti uposathakammaṃ. Jhānaṃ vipassanaṃ bhiññāsamāpattiṃ uppajjeti paraṇati. Taṃ khaṃ viddhāti cakkhusampattha purāvasampattha utuṃ senāsanaṃ tathāya kiccāya rakkhaṇapaṭṭhānāya. Kāyikattha sukhattha kāyikattha dukkhattha phalasamapattiyā upanissayabhissena paccayo. Ādidassanā bhikkhu dhammo ādidassanā abhikkantadhammata upanissayabhissena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo. Tatthaṃ upanissāya dānaṃ sīlaṃ samādhi iti uposathakammaṃ jhānasamāpattiyā uppajjeti. Mānaṃ sampeti diṭṭhiṃ gaṇhāti sīlaṃ paññāya rakkhaṇapaṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ dānaṃ sīlaṃ. Bhojanaṃ upanissāya dānaṃ sīlaṃ saṅghaṃ viddhāti. Tatthaṃ paññāya rakkhaṇapaṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ bhojanaṃ tathāya kiccāya maggattha phalasamapattiyā upanissayabhissena paccayo. Ādidassanā bhikkhu dhammo ādidassanā abhikkantadhammata purejātabhissena paccayo. Ārammaṇabhūye rāge rūpe nissato dukkhato natthato uppajjati atha tete vinnanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, grīmekhalaṃ uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, rūpāyatane cakkhuviññāṇatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Anidajjanaṃ apaṇigho dhammo, anidassanaṃ apaṇikkhatadhammatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Ārammaṇabhūye cādaṃ, vatthubhūye cādaṃ, ārammaṇabhūye cādaṃ. Cakkhuṃ kāyatthaddekā phoṭṭhabbe nissato domanassaṃ uppajjati, devāya lotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Tathāyataṃ sotaviññāṇassa phoṭṭhabbāyataṃ kāyaviññāṇatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Vatthubhūye cādaṃ cakkhāyataṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyataṃ kāyaviññāṇatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Anidassanaṃ apaṇigho dhammo, anidassanaṃ apaṇikkhatadhammatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Ārammaṇabhūye cādaṃ, vatthubhūye cādaṃ, ārammaṇabhūye cādaṃ. Vatthuṃ etindriyaṃ, purindriyaṃ, jīvitindriyaṃ, āpodhātu, upekkhaṇaṃ āraṃ nissato domanassaṃ uppajjati. Vatthubhūye cādaṃ, vatthuṃ anidassanaṃ apaṇikkhaṇaṃ gaṇanabhūye ṭhānaccedapaccayo. Sanidassanaṃ sapaṇigho ca, anidassanaṃ apaṇigho ca dhammo, anidassanaṃ apaṇikkhatadhammatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Ārammaṇabhūye cādaṃ, vatthubhūye cādaṃ, rūpāyatañca vatthuñca anidassanaṃ apaṇikkhaṇaṃ gaṇanabhūye ṭhānaccedapaccayo. Sanidassanaṃ sapaṇigho ca, anidassanaṃ apaṇigho ca dhammo, anidassanaṃ apaṇikkhatadhammatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Ārammaṇabhūye cādaṃ, vatthubhūye cādaṃ. Cakkhāyatañca vatthuñca phoṭṭhabbāyatañca vatthuñca anidassanaṃ apaṇikkhaṇaṃ gaṇanabhūye ṭhānaccedapaccayo. Sanidassanaṃ sapaṇigho ca, anidassanaṃ apaṇigho ca dhammo, anidassanaṃ apaṇikkhatadhammatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Ārammaṇabhūye cādaṃ, vatthubhūye cādaṃ, rūpāyatañca cakkhāyatañca cakkhuviññāṇatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Anidassanaṃ apaṇigho dhammo, anidassanaṃ apaṇikkhatadhammatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Pacchā cādaṃ anidassanaṃ apaṇighaṃ gaṇanabhūye cādañca imassa anidassanaṃ apaṇikkhatakāyassa pacchā ṭhānaccedapaccayo. Anidassanaṃ apaṇigho dhammo, sanidassanaṃ sapaṇikkhatadhammatthabhūye ṭhānaccedapaccayo. Pacchā cādaṃ anidassanaṃ apaṇighaṃ gaṇanabhūye cādañca imassa sanidassanaṃ sapaṇikkhatakāyassa pacchā ṭhānaccedapaccayo. Anidassanaṃ apaṇigho dhammo, anidassanaṃ apaṇikkhatadhammassa āsavānaccedapaccayo. Purimā purimā Nānābhigānānābhikasena vipākānaṅ abhigānañca tathānumānaṃ kammapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigotamo dānīnatanābhigataṭṭhapāta kammapaccayena paccayo. Sahajātatanābhigataṭṭhapāta ādīnatanābhigataṭṭhapāta. Dānīnatanābhigānañca samudānānumānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṭṭhakā ādīnatanābhigānañca dānīnatanābhigānaṃ tathānumānaṃ kammapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigotamo ādīnatanābhigataṭṭhapāta vipākapaccayena paccayo. Vipāko ādīnatanābhigo eko khandho nirayaṇaṃ khandhānābhigānañca samudānānañca numānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandhabhigānaṃ ādīnatanābhigo eko khandho nirayaṇaṃ khandhānaṃ ādīnatanābhigānañca tathānumānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhavatthu ca vipākapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigotamo dānīnatanābhigataṭṭhapāta vipākapaccayena paccayo. Vipāko ādīnatanābhigo dānīnatanābhigānañca samudānānumānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṭṭhakā ādīnatanābhigā khandhā ādīnatanābhigānaṃ tathānumānaṃ vipākapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigotamo ādīnatanābhigataṭṭhapāta āhārapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca cittasamuṭṭhānānumānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṭṭhakā ādīnatanābhigāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ ādīnatanābhigānañca tathānumānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro yamassa ādīnatanābhigatakāyassa āhārapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigotamo dānīnatanābhigataṭṭhapāta āhārapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigāhārā dānīnatanābhigānaṃ cittasamuṭṭhānānumānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṭṭhakā ādīnatanābhigāhārā dānīnatanābhigānaṃ tathānumānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro yamassa dānīnatanābhigatakāyassa āhārapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigotamo ādīnatanābhigataṭṭhapāta indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa kāyendriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigotamo ādīnatanābhigataṭṭhapāta indriyapaccayena paccayo. Ādīnatanābhigā indriyasampayuttakānaṃ Ekatindriyāni dassanaṃ abhikkāmuṃ, natthi uddhamadho gaṇanaṃ. Aniccantā abhikkantissa, saddharūpānaṃ indriyapaccayapaccayo. Rūpasītindriyaṃ aniccaṃ, tattha abhikkantassa saddharūpānaṃ indriyapaccayapaccayo. Aniccantā abhikkāmuṃ, natthi dassanaṃ tabhikkantassa, tathāpassa indriyapaccayapaccayo. Aniccantā abhikkāmuṃ indriyaṃ, natthi dassanaṃ tabhikkantassa, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayapaccayo. Paṭisandhindriyaṃ aniccaṃ, tattha appaṭighātindriyaṃ aniccaṃ, natthi dassanaṃ tabhikkantassa, saddharūpānaṃ indriyapaccayapaccayo. Rūpasītindriyaṃ aniccaṃ, tattha abhikkantassa, saddharūpānaṃ indriyapaccayapaccayo. Aniccā saddābhikkantassa, aniccā saddābhikkantassa dhammā, aniccā saddābhikkantassa dhammassa indriyapaccayapaccayo. Cakkhundriyañca cakkhuviññāṇañca cakkhuviññāṇasaṅkhātānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayapaccayo. Kāyindriyañca kāyaviññāṇañca kāyaviññāṇasaṅkhātānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayapaccayo. Aniccā saddābhikkantassa, aniccā saddābhikkantassa dhammassa jhānapaccayapaccayo. Maggapaccayapaccayo, saṃyuttapaccayapaccayo. Aniccā saddābhikkantassa eko khandho, tiṇṇannā khandhānaṃ saṃyuttapaccayapaccayo, dvikkhandhā tisaṅkhāni. Aniccā saddābhikkantassa, aniccā saddābhikkantassa dhammassa vippayuttapaccayapaccayo. Purejātañca kāyañca cakkhuviññāṇañca kāyañca kāyaviññāṇañca vippayuttapaccayapaccayo. Aniccā saddābhikkantassa, aniccā saddābhikkantassa dhammassa vippayuttapaccayapaccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātaṃ aniccā saddābhikkantassa, aniccā saddābhikkantassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayapaccayo. Paṭisandhindriyaṃ aniccā saddābhikkantassa, aniccā saddābhikkantassa saddharūpānaṃ vippayuttapaccayapaccayo. Khandhavatthussa vippayuttapaccayapaccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayapaccayo. Purejātaṃ vatthu aniccā saddābhikkantassa khandhānaṃ vippayuttapaccayapaccayo. Pacchājātaṃ aniccā saddābhikkantassa khandhā purejātassa imassa aniccā saddābhikkantassa kāyassa vippayuttapaccayapaccayo. Aniccā saddābhikkantassa, aniccā saddābhikkantassa dhammassa vippayuttapaccayapaccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ aniccā saddābhikkantassa khandhā. Aniccā saddābhikkantassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayapaccayo. Paṭisandhindriyaṃ aniccā saddābhikkantassa khandhā, aniccā saddābhikkantassa saddharūpānaṃ vippayuttapaccayapaccayo. Passānañca nidānānaṃ appekkhaṇā purisānañca imattā anidānā tathāgatassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nānidānānañca bhikkhu dhammo anidānā appekkhatā dhammatā adhipaccayena paccayo. Purisānaṃ rūpe nissato domanā uppajjati dukkhena samudaya rūpamāsati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa adhipaccayena paccayo. Anidānā bhikkhu dhammo anidānā sabbadhikkassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Anidānā sabbadhikka eka mahābhūta dvena mahābhūtānaṃ adhipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā ekassa mahābhūtassa adhipaccayena paccayo. Anidānā sabbadhikka mahābhūtā anidānā sabbadhikkānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathārūpānaṃ upaṭṭhāparūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ gandhāyatanassa rasāyatanassa adhipaccayena paccayo. Bāhirajjhattusamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ eka mahābhūta dvena mahābhūtānaṃ adhipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā ekassa mahābhūtassa adhipaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ mahābhūtā anidānā sabbadhikkānaṃ upaṭṭhāparūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Asaññasantharaṇā anidānā sabbadhikka eka mahābhūta dvena mahābhūtānaṃ adhipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā anidānā sabbadhikko dhammo sanidānā sabbadhikkassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Anidānā sabbadhikko dhammo anidānā sabbadhikkassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahassānaṃ purisānaṃ. Sahassā ca anidānā sabbadhikka mahābhūtā anidānā sabbadhikkānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathārūpānaṃ upaṭṭhāparūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Purisānaṃ cakkhuṃ kāyaṃ saddhehi phoṭṭhabbe nissato domanā uppajjati. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa adhipaccayena paccayo. Anidānā sabbadhikko dhammo anidānā sabbadhikkassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahassānaṃ purisānaṃ pañcasataṃ ānaṃ indriyaṃ. Sahassato anidānā sabbadhikko eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ anidānā sabbadhikkānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ tathārūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Dve khandhā pañcasikkhāni. Āpo dhātu anidānā sabbadhikkānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathārūpānaṃ upaṭṭhāparūpānaṃ āpo dhātu itthibrīhiyassa kapilikharoharassassa adhipaccayena paccayo. Bāhirajjhattusamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasantharaṇā āpo dhātu anidānā sabbadhikkānaṃ tathārūpānaṃ upaṭṭhāparūpānaṃ. viya vippo vikkhipiya bhūcipiya sudhimpiya āpo dhātu paribbāṇaṃ ananussato domanassaṃ uppajjati. Vatthu anidadanaṃ atthi kālaṃ gaṇanaṃ atthi kaccena paccayo. Passāsana anidadanaṃ atthi gahaṇaṃ purisāṭṭhassa imassa anidadanaṃ atthi kassa kāyassa atthi kaccena paccayo. Kabaḷīkaro āhāro imassa kāyassa atthi kaccena paccayo. Lomākhittiriya anidadanaṃ atthi ghānaṃ tattha lomānaṃ atthi kaccena paccayo. Anidadanaṃ atthi khosa anidadanaṃ atthi khosa dhamma anidadanaṃ atthi khasa dhammassa atthi kaccena paccayo. Purisa ca lomāyunassa vatthu ca anidadanaṃ atthi ghānaṃ ghānānaṃ atthi kaccena paccayo. Anidadanaṃ atthi khosa anidadanaṃ atthi khosa dhamma anidadanaṃ atthi khasa dhammassa atthi kaccena paccayo. Anidadanaṃ atthi gahaṇassa samudhassa anidadanaṃ atthi ghānassa samudhānānaṃ lomānaṃ atthi kaccena paccayo tisaṅkhāne. Anidadanaṃ atthi khosa anidadanaṃ atthi khosa dhamma anidadanaṃ atthi khasa dhammassa atthi kaccena paccayo. Anidadanaṃ atthi khosa anidadanaṃ atthi khosa dhamma anidadanaṃ atthi khasa dhammassa atthi kaccena paccayo. Dahāsataṃ purisāṭṭhaṃ. Dahāsataṃ anidadanaṃ atthi gahaṇassa samudhassa anidadanaṃ atthi ghānassa samudhānānaṃ lomānaṃ. Purisāṭṭhassa gahāyunassa vatthu ca lomāyunassa vatthu ca anidadanaṃ atthi ghānaṃ ghānānaṃ atthi kaccena paccayo. Anidadanaṃ atthi khosa anidadanaṃ atthi khosa dhamma anidadanaṃ atthi khasa dhammassa atthi kaccena paccayo. Purisāṭṭhassa lomāyunassa gahāyunassa cakkhuviññāṇassa atthi kaccena paccayo. Anidadanaṃ atthi khosa anidadanaṃ atthi khosa anidadanaṃ atthi khosa dhamma anidadanaṃ atthi khasa dhammassa atthi kaccena paccayo. Dahāsataṃ purisāṭṭhaṃ. Lomāyunassa gahāyunassa cakkhuviññāṇassa cakkhuviññāṇassa ghānānaṃ ghānānaṃ atthi kaccena paccayo. Hetuyā saṭṭha ārammaṇe tīṇi dive anavānantare ekaṃ. Samanantare ekaṃ sahajāte ekavīsañca pañcasate ekavīsa upanissare tīṇi. Purisāṭṭhe ca pacchālāṭṭhe saṭṭha āsavane ekaṃ. Kamme saṭṭha vipāke saṭṭha āhāre saṭṭha indriye nava jhāne saṭṭha. Magge saṭṭha sampayutte ekaṃ vippayutte aṭṭha attheyya pañcavīsa nattheyya ekaṃ vigate ekaṃ avigate pañcavīsa. Hetupaccayā diviyā saṭṭha sahajāte saṭṭha. Idampi ekantiṃ tattha upakaṇṇattha iti tattha pakkaṇṇattha. Sampayutte ekavippayutte tattha attiyā tattha avikkante tattha. Hetukā tattha niyyānikaṃ avikkattanti tattha. Hetukā tattha idampi niyyānikaṃ avikkattanti ekaṃ. Hetukā tattha idampi nissayasampayuttakāti avikkattanti ekaṃ. Hetukā tattha nissayavippayuttakāti avikkattanti tattha. Hetukā tattha nissayavipākāti avikkattanti tattha. Hetukā tattha idampi nissayavipākāti avikkattanti ekaṃ. Hetukā tattha idampi nissayavipākasampayuttakāti avikkattanti ekaṃ. Hetukā tattha nissayavipākavippayuttakāti avikkattanti tattha. Hetukā tattha idampi nissayavipākavippayuttakāti avikkattanti ekaṃ. Satidassanaṃ bhikkhu dhammo ariyasaccāna dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo ariyasaccāna dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo sanidassanasambhikkhassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo anidassanaasayikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo sanidassanasambhikkhassa ca anidassanaabhikkhassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo anidassanaasambhikkhassa ca anidassanaabhikkhassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo sanidassanasambhikkhassa ca anidassanaasambhikkhassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo sanidassanasambhikkhassa ca anidassanaasambhikkhassa ca anidassanaabhikkhassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo anidassanaabhikkhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassanaṃ bhikkhu dhammo sanidassanasambhikkhassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Ānidhānaṃ atthi Gotamo yannidānaṃ dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Paccaññāsādapassena paccayo, kammapassena paccayo, āhārapassena paccayo, indriyapassena paccayo. Anidānaṃ atthi Gotamo yannidānaṃ dhammikassa. Anidānaṃ atthi dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Paccaññāsādapassena paccayo, kammapassena paccayo, āhārapassena paccayo, indriyapassena paccayo. Anidānaṃ atthi Gotamo yannidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ atthi dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Paccaññāsādapassena paccayo, kammapassena paccayo, āhārapassena paccayo, indriyapassena paccayo. Anidānaṃ atthi Gotamo yannidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ atthi dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Paccaññāsādapassena paccayo, kammapassena paccayo, āhārapassena paccayo, indriyapassena paccayo. Yannidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa purejātaṃ Anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa tassa purejātaṃ. Anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo. Anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa purejātaṃ. Anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa, anidānaṃ dhammikassa dhammassa tassa passena paccayo, purejātaṃ passena paccayo. Na hi dvayamassa avecca, na ārammaṇe dvāvecca. Na dutiyaṃ paccavecca, nānantare paccavecca, na samanantare paccavecca. Na cāsaṅge dvārañca, na aññamaññe catuvecca, na nissayaṇava, na upanissare paccavecca. Nibbāna pacca natthipaccavekkhaṇa, āsavattipaccavekkhaṇa, khandhapaccavekkhaṇa. Na vipākesu viññāṇahānipaccavekkhaṇa. Na tividhadassanipaccavekkhaṇa, maggapaccavekkhaṇa, saṃyuttesa duvidha. Na vippayuttapaccavekkhaṇa, atthiyā nava, no natthiyapaccavekkhaṇa, vigatipaccavekkhaṇa, avigate nava. Na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, na paccayabhāvitā, na anantarabhāvitā. Na samanantarabhāvitā, na sahajāte nava, na aññapaccayabhāvitā, na anantarā nava. Na upanissayekabhāvitā, na purejātabhāvitā, na pacchājātabhāvitā. Na sampayuttabhāvitā, na vippayuttabhāvitā. No atthiyā nava, no natthiyabhāvitā, no vigatibhāvitā, no avigate nava. Hetusahajātanissayā atthi avigatante, na ārammaṇe tattha, na anantare tattha, na samanantare tattha, na aññapaccaye tattha. Na sampayutte tattha, na vippayutte ekaṃ, no natthiyā tattha, no vigate tattha. Hetusahajāta ekapaccānissayā atthi avigatante, na ārammaṇe ekaṃ, na hetupaccayārammaṇe tīṇi, dutiyā nava, anantare ekaṃ nava, anantare ekaṃ. Sahajāte ekavīsā, aññapaccaye cha seyyathāpi ekavīsā, upanissaye tīṇi. Purejāte ca pacchājāte tattha, āsavesi ekaṃ, kamme tattha, vipāke tattha. Āhāre tattha, indriye jhāne tattha, magge tattha, sampayutte ekaṃ, vippayutte aṭṭha. Atthiyā pañcavīsā, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, avigate pañcavīsā. Paccanīyānukampa pañca, varo niṭṭhito, sānidassanasāsake ghātikā niṭṭhitā, dhammānulome sikkhāpadānaṃ niṭṭhitaṃ. Hetudhammapatti ca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Ālokampatti ca doso amoho, adosampatti ca āloko amoho. Amohampatti ca āloko adoso. Lobhampatti ca moho, mohampatti ca lobho, dosampatti ca moho, mohampatti ca doso, patti ca niggati. Hetudhammapatti ca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetudhammapatti ca sampayuttakakhandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpampatti ca niggati. Hetudhammapatti ca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ālokampatti ca doso amoho, sampayuttakakhandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Lobhampatti ca moho, sampayuttakakhandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpampatti ca niggati. Na hetudhammapatti ca nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ ekaṃ khandhampatti ca dvayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi. vuṭṭhuṃ vuṭṭhuṃ pesaṃ gaṇā ekamābudhaṃ. Na hetuṃ dhammapaṭicca, hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ khandhepaṭicca, hetuṃ tiṇṇaṃ tiṇṇanti vuṭṭhuṃ tassa hetu. Na hetuṃ dhammapaṭicca, hetu ca na hetu ca, dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetuṃ ekaṃ khandhapaṭicca, viyogaṃ na hetu ca, cittaṃ puttānassa rūpaṃ. Dve khandhepaṭicca, viyogaṃ na hetu ca, cittaṃ puttānassa rūpaṃ tiṇṇaṃ tiṇṇanti. Patiṇṇaṃ tiṇṇanti vuṭṭhuṃ paṭicca, hetusampayuttakā ca khandhā. Hetuṃ ca na hetuṃ ca dhammapaṭicca, hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Āropisampayuttake ca khandhe paccapparammo. Lobhisampayuttake ca khandhe paccamoho, dosasampayuttake ca khandhe paccamoho. Patiṇṇaṃ tiṇṇanti āropicca vuṭṭhuṃ ca paṭicca adoso amoho. Hetuṃ ca na hetuṃ ca dhammapaṭicca, na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ ekaṃ khandhe ca, hetu ca pañca viyogaṃ na, cittaṃ puttānassa rūpaṃ. Dve khandhe ca hetu ca paṭicca, viyogaṃ na, cittaṃ puttānassa rūpaṃ tiṇṇaṃ tiṇṇanti. Patiṇṇaṃ tiṇṇanti vuṭṭhuṃ ca, hetu ca paṭicca sampayuttakā khandhā. Hetuṃ ca na hetuṃ ca dhammapaṭicca, hetu ca na hetu ca, dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetuṃ ekaṃ khandhe ca, āropicca paṭicca viyogaṃ na, adoso amoho ca, cittaṃ puttānassa rūpaṃ. Dve khandhe ca āropicca paṭicca, viyogaṃ na, adoso amoho. Adoso amoho ca, cittaṃ puttānassa rūpaṃ. Na hetuṃ ekaṃ khandhe ca, lobhissa paṭicca viyogaṃ na, moho ca, cittaṃ puttānassa rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca tiṇṇanti. Vuṭṭhuṃ ca āropicca paṭicca, adoso amoho sampayuttakā ca khandhā. Hetuṃ dhammapaṭicca, hetudhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, mahābhūte paṭicca, cittaṃ puttānaṃ rūpaṃ, ummādarūpaṃ. Anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā. Aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā. Purejātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, aviññātapaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, avigatā nava. Na hetuṃ dhammapaṭicca, na hetudhammo uppajjati, na hetupaccayā. Visi